Kebagian, sisa kebagian yang lain nggak apa-apa, mau dua ke mau tiga ya man. Iya begitu kayak dia rezekinya lancar lah. Dan kadang-kadang yang kagak boleh mah kalau kita main di kantor-kantor yang lain mah nggak dapat, dia mah anaknya pada dapat, bininya dapat. Orang mau pajak dulu atur, ini mah keluarganya dulu dibagi-bagi. Tanda tangan tuh paling dulu. Tanda tangan paling dulu. Siap. Nggak sabar beren. Pengen ngopi aja ya lima. Ayo, langsung kita ke Tegal Kurusetra dan mudah-mudahan kita bisa ngancurin baca bala negara Marta. Ayo, siap, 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 siap. Maju, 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 maju. Kenalin bonge. Ini yang lagi viral dia. Yang lagi viral. Bonge bukan conge. Si pasai. Orang bonge, bonge. Bonge goblok. Salah denger ya. Yang nggak boleh nyebut tonge, banyak orang lagi jaga. Makanya sering nonton televisi teh gitu. Yang pilar-pilar tahu. Sama yang karang yang lagi nyohor si Parel. Nyohor karang mah gampang, yang penting kita punya kemampuan. Iya. Kalau kita pengen nyohor, pengen viral, ayo aja kalau ada ayam lagi ngerem temenin. Asal temenin ke viral. Nggak boleh meleng sekarang kita. Hah? Nggak boleh meleng udah. Nggak boleh meleng karang makon emang orang lagi ngantuk ketiduran di pos, di foto. Kepalanya lagi nekuk. Keluarganya udah nyampe-nyampe. Tadi emang gak ngeliat pisan itu, tahu-tahu udah pilar. Palanya nekuk. Ayo. Coba ngejagain dia tidur. Ayo. Hei, tuh si Bratasena. Jaga Bratasena. Kampung si Bratasena. Tangkap Bratasena. Bunuh Bratasena. Ah. Bratasena mah bonge lagi ngadepin. Kata bonge. Ilah. Ayo. Baja balak kumpul, kita temuin si Bratasena, kita matiin aja langsung. Bangsat si Bratasena. Gawe sia jadi palipur. Manyo, manyo, manyo malan nanya ngono ngomong ngalan manyo. Maju, maju. Mulu, mulu, mulu. Hoyong gandong kapiran. Sia jadi hari dadi. Malepas di dosa. Lebah ini mah macam-macam, jangan pakai segala, kita musyawarah udah aja langsung. Musyawarah mah lama. Bukan cuma Bratasena, Pandawa lima sampai Nakula Sadewa Arjuna udah jangan diajak ngomong. Kalau di panggung kagak ada makanan udah aja panitia jangan diajak musyawarah. Kita mah nggak pengen musyawarah. Ya diri masih ada yang masih ada berapa Paharmana jadi rasa berapa. Kemana kita? Ada tugas dari raja ngabisin Pandawa. Jajan. Belum dapat duit, yang duitnya ditransfer ketinggalan. Jajan. Anak mah nggak tahu orang tua belum punya duit, tahu-tahu jajan. Jajan. Jajan apa aja? Aco. Kepengen bakso. Bakso dia itu. Meminum yang penting otoy. Udah kagak ada. Teh otoy. Oh, teh botol, Pak. Botol. Kalau kita. Ayo, Jak. Goyong gandrung kepirang Sio jadi hari yang dang di Siapapun yang menjadi pembela para Kurawa, tapateni semuanya. Goyong gandrung kepirang Para separama Sio jadi hari yang dang di Ayam bersuara. Lain-lain Para separama Daun Oba. Ganda barang di tawaran dengan nama Para separama Anu mana. Dari sonanya mengegeroin temannya murun bah. Kano jauh seperti belah Para separama Seperti belah. Duduk kayak duduk. Suka beli Para separama bagus Namun panggil Pak RW Suparman RW 04 ya. Hadir. Para Suparman Namun kesenang Langkah yang ke pangeran Langkah ke pangeran. Waduh. Pala bonge di depan. Ya makanya cukup dulu ya. Secara menang musibah PRW Suparman deui Gakara ini pertobat. Kong Sakir ada Kong Sakir. Kami kepala kawi PRW Suparman kepala kawi. Segala ulah sok. Sekolah pakatnya gede. Pak Herman aja dirasa deui. Pak Herman. Haturan kapayon ampun. Tapi di sisi teuing pada Binuku sayang manukna geuningan Pak Herman teu dirasa sayang manuk. Adilana mah anu bageun pada mana jati rasa. Ada mana, ada pada. Pada mana jati rasa anu mana. Pada mana jati rasa. Muni suka ada sore Muni suka baju pada bagus ada sore Hidup sepuh kita. Baju berapa yang bagus dan sunyari loncengku berpadu pada Ayasku panjang rambut pada panjang dirasa Om yang gurita pada mana jadi rasa bagus tariku tempat Oh para pada mana jadi rasa bagus berkapi Lajang ditaros pada mana jadi rasa bagus Galayang ibu cucu Baju barang pamitin deui anu pamitin deui lain-lain daun awi Naka berarti tawaran Terakhir kaya tebagur Ditawaran Lain-lain Terakhir kaya jadi asih deui Lain-lain baca Bakir gaya jadi asih Bagja dengan di bageran Bagja dengan di bageran. Sarangan saya pasar kecapi deui era kudu bapak buah mora asa pasar kecapi. Pasar kecapi. Monora raos dilunjang asa ira deui abdi era abdi era asa ira pasar kecapi anu bali dapuku geus aya asa ira pasar kecapi deui tetep saja moal buru TV sono apa namanya jadi asing. Petik kuring moal beunang di bobodo apa namanya anu mana panutan ngemon apa namanya daeng ati teu weleh sungkar aduh ngomong ampun apa namanya di atas di baik apa namanya di rumah daun diri kembang karuning apa nagani anu manan. Apa nagani? Kedahan apa nagani. RT 02. Ayana di sisi Pak RT 02 anu pager bikin langami apa nagani deui ati teu weleh tunggar apa nameni apa nagani dungu panu. Apa nagani? Apa nagani deui hate jadi hoream Pak RT 02 deui anu bager ngabibitan paganti deui daun diri sisi gawin apa nagani anu sayang. Apa nagani? Mau puasan apa RT 02 nawan pilanjumanan. Ah, RT Pak RT 02 anu bager panutan nengemon badan tinggi sisi pang haturan Pak Agus anu mana. Kasih. Ingin lami badan teh sami tunggara Pak Agus pasar kecapi anu bager dungu ampun Pak Agus pasar kecapi terpisah gogodanan. Buta pating jeligra iblis pating puringis setan pating puringa ya pating puringa. Utusan dari mana diri sampean? Kalau memang diri sampean pengen tahu nih utusan dari negara Karangkencana, tugas aku bakal ngebunuh para Pandawa satu persatu, semuanya nggak bakal ada yang dikasih hidup pada diri aku. Lewat ngilik ninyang ngilik, lewat nganan ninyang nganan. Mama nili nyamean mang nyamon di munun. Pisang deh. Apa? Momaknya mau dibunuh, dibunuh kali aman nyai meminang mangaminya nyemut dibunuh itu gening bisa apa nyono. Coba-coba diri sampean ganggu para Pandawa lima, bukan cuma sekedar diusir, tapi bakal dibunuh pada diri aku. Wah, sombong. Nanti saya.